Head sõbrad, mul on väga hea meel, et võin täna koos teiega astuda sellisesse põnevasse 18. Minutisse. Uus seeria on 3D's, mille pealkiri on Kolm tarka. See on lugu, mis viib meid tagasi jõululoo juurde, aga kes te mäletate neid mehi? No, me ei teagi täpselt, kes nad olid, kas neid oli ainult kolm, oli neid vähem rohkem, aga me oleme tinglikult öelnud, et nad on kolm tarka õnneks. See, et nende kohta oli targad, see oli kommentaar tagant järgi. Nii et kui täna olen siin mina teie ees, siis ma ei pea ise seda ordenit oma rinda panema, vaid ma väga loodan, et nendest mõtetest, mida täna teiega jagan, on midagi, mida te saate oma elu rakendada ja oma elus praktiseerida. Olen Gunnar Kotiisen, olen kogu oma elu elanud Rakveres, nii et mõned sõbrad ütlevad lausa, et ma olen Rakvere hoolik. Aga see on linn, mida ma armastan, kus ma olen sündinud, kasvanud. Olen nüüdseks üle 10 aasta Rakvere karamelikoguduse pastor. See on kogudus, kus kohast ma olen sisse välja käinud täiesti oma lapseeast alates. Aga läbi erinevate võimaluste ma olen olnud väga õnnistatud, et saan kaasa panustada Eestimaal erinevatesse organisatsioonidesse, erinevatesse kogudustesse. Viimastel aastatel üsna süsteemselt Eesti Evangeeliumi Kristlaste Baptistide Koguduste Liitu ja samamoodi nüüd juba üle 5 aasta mul on selline omamoodi ametinimetus, et ma olen üks 3D vanematest. Ja loomulikult eriti noored 3D-lased, kes te mind vaatate, siis ega mulle ei saagi öelda, et ma olen 3D noorematest. Vanus on selline, et sobin vanematesse. Nali naljaks, mul on hea meel, et olen võinud mitmel korral aastal istuda koos teie kihvti meeskonnaga ja natuke see kõrvalt peegeldada, tõeliselt siiralt ütlen imetleda seda, mida Jumal 3D koguduses teeb. Ja täna mul paluti teiega jagada midagi, mis on oma südames. Ma arvan, me kõik, eriti nüüd viimastel aastatel, oleme tellinud midagi internetist. Põhjus see ju, et väga lihtne on teha või veel, et meid üldse lubatagi poodi minna ainus koht, kus tellida saad on internetist. Kuidas teie tagasi vaatate nendele hetkedele? Mina korra kavastasin, et noh, ma olen selle vana põlvkonna inimene, et ma loen ja valmistun põhjalikult ette, siis ma panen toote osta ju korvi, siis ma vaatan veel üle, et kas ma ikka maksan turvaliselt ja kui ma olen ära maksnud, siis ma saan alati kohe midagi. Lisaks sellele meilile, mis tuleb ja ütleb, et pole viga, vana mees, sa oled õieti käitunud, küll ükskord see kaup tuleb. Ma saan nagu mingi rahutuse endaga kaasa. Sellepärast, et ma olen harjunud, ma olen poodi, ma valin välja, panen korvi, maksan ära, siis on see olemas. Nüüd ka ma vajutasin viimase nuppu ära ja loodan, et äkki juhtub ime, äkki on ukse kell ja kuller on sellega juba ukse taga, aga tegelikult see nii ei ole. Ma tegin omapoolse sammu ära ja ma pean ootama, et sellel sammul oleks tulem. Kes te tellite Eestist, läheb ruttu, kes te tellite AliExpressist, te teate, et seal ei tea, millal saabub. Aga isegi näiteks oma perega me tellisime sellel aastal Inglismaalt ühe raamatu ning me tellisime selle veebruari lõpus ja see ikka veel on teel. Miks ma sellest räägin? Sest Piibel toob ühe erilise väärtusena esile kannatlikkuse, pikameelsuse. Me pärast korraks vaatame, Heebrea kiri ütleb, et teatud olukordades pikameelsus ja kannatlikkus on tegelikult lausa usuga võrdsustatav. Selleks, et Jumala parim tuleb esile meie elus, on aegu, kui me palvetame ja naksti need asjad on meie päralt. Aga on aegu, kus ma tahan teile täna ühe mehe siia lauale panna ja tutvustada teid. Oh, te juba teate, muidugi, me oleme ju peaaegu kõik mitu põlvkonda üles kasvanud sellise multikaga nagu Toy Story lood. Ning see Buzz valgusaasta, Buzz Lightyear, temast lõuga on eesti keeles, on ju teate, lõpmatusse ja kaugemale veel. Ja selle mõttega ma tahan teid täna kutsuda ja julgustada kogu südamest. Enamus 3D sõbrakeste mind vaatate, te olete noored inimesed, kui ma räägin 10 aasta, 20, 30 aasta perspektiivis, olala, see tundub nagu maailma lõpp. Võibolla, kui sa vaatad mind ja sa oled täna oma 60-ndate, 70-ndate, siis sa muiged ja ütled, et oh, mis värki. See 10 aastat siia sinna, see on normaalne kalle elus. Aga kui sa oled noor inimene, siis see on täiesti isenesest mõistetav. Mul oli mõte, mul oli tegu ja ma tahan, et oleks tulem. Aga me näeme, et elus on ikka neid hetki, kus õigete tulemuste ootamiseks me peame tõeliselt varuma aega ja kannatlikkust. Kogu ja raamat. Üks raamat, mida inimesed arvavad, et tuleks ainult lugeda siis, kui parasjagu on raske etapp elus. Ei, ei, seal on igaks ajaks palju häid mõtteid ja kogu ja 11.7 ütleb nii, et viska oma leib vee peale, sest pikka aja peale sa leiad selle järle. Ja selle tausta mõte on väga lihtne.
üks viis, kuidas efektiivselt põldu harida tollel ajal, eriti Niiluse ümber, aga tegelikult see oli Jordani ääres muudes kohtades ka, kus olid nii-öelda sellised mudased paigad. Kõigepealt oli ju kevadel jõgi ajas üle ääre, siis ta hakkas vaikselt tagasi tõmbama ja seal tekkis mudane paik. Seemned, mida visati jõkke, kandusid sinna äärtesse ja siis see pinnas kuivas ära ja nüüd kui uuesti jõgi hakkas üle ääre ajama ja uuesti tagasi tõmbas, siis seal mudases pinnas tegelikult juhtus see, et see vili hakkas nii hästi idanema. Ja see on see võrdpilt, mida siin kogu ja ütleb, et on aega, kus me peame viskama oma leiva peal, vee peale, et me anname selle ära, et pikka aja pärast saada tagasi. Ma ei tea, kuidas on sinuga? Kas sa oled hea ootaja? Kas sa oled hea pika perspektiivi inimene või see on sinu jaoks väljakutse? 90. Alguses, kui ma just olin astunud tollel ajal, nimetati seda keskkooliks, nüüd gümnaasiumi astmeks, astusin keskkooli ja meil oli hästi kift meeste grupp. Ja seal iga nädal me käisime koos ja palvetasime ja ühel esmaspäeva hilisõhtul ma siia maani mäletan, kus ma olin, kuidas see toimus. Jumal andis mulle nii selgelt ühe sellise pildi, kuidas ma seisan oma kooli suurel laval ja räägin seal. Oi, see oli natuke see nagu scary movie minu jaoks. See irmutas mind pisut sellepärast, et see ei olnud veel aeg, kui ma olin harjunud inimeste seisma, aga ma kuidagi nii selgelt tundsin, et see oli Jumal, kes näitas ja ma hakkasin palvetama sellepärast. Siis tuli 91. teine ja kolmas aasta, 93. ma lõpetasin ja see kunagi ei juhtunud nii, nagu ma olin selles pildis näinud. Ja ma arvasin, et ma olin failinud. Ma arvasin, et ma olin selles läbi kukkunud ja kuidagi kantsin seda nagu omas koormana kaasas. 98. aastal mind kutsuti ühele koolitusele ja sealt ma sain litsentsi, et ma võisin käia koolides rääkima sõltuvusainetest ja tegin sellist preventatiivset tööd 10 aastat. Ja ma mäletan, kuidas 2000. Alguses, kui ma olin selle pildis nähtud kooli laval, mul oli täielik déjà vu. Kuule, see oligi see, mis ma nägin. Aga see pilt ja minu oma nagu sisemine ootus ei olnud tegelikult need, mida Jumal oli plaaninud. Ma pidin selle hetke täitumiseks ootama natuke rohkem kui 10 aastat. Siis kui ma nägin seda pilti, ma olin ilmselt siis mingi 16. 16-aastas elus 10 aastat on iiglaslik periood. Aga teate, kui hea tunne oli siis, kui korraga ma nägin, et Jumal, see, mis sa mulle näitasid, ma olen täna sellesse hetke jõudnud. See tähendab seda, et on oluline ja mööda pääsmatu, et ma väärtustaksin seda hetke. Ma ei võta seda iseenesest mõistetavalt, vaid see on hetk sinu käest. Ja ma olen sellesse hetke nii-öelda välja elanud. Heebreakirja autor 10. peatükis 36. salmis ütleb nii, et teile läheb vaja kannatlikust, et te Jumala tahtmist täites saaksite kätte tõotused. Kas see ei ole mitte tähelepanu väärne? Et see, mida Jumal on lubanud selles erakordses raamatus, see ei tule lihtsalt klõpsuga esile, vaid üks väärtus, mis meie elus peab olema, on kannatlikkus, pikk meel. Meil peab olema see mõtteviis või see nägemisvõime, mis oli Buzz Lightyearil, kes ütles, et kui ma vaatan täna lõpmatusse ja kaugemale veel, kes te olete seda multikat näinud, siis te teate, et seal oli terve rivi tegelasi, kes talle ütlesid, sa oled lihtsalt nukk ja mänguasi, sa oled plastik plönn. Ja ühel hetkel ta sai sügava ilmutuse, et ta ongi plastik plönn ja talle tundus, et nüüd on kõik, mis ma ikka pingutan. Aga mul väga meeldib see tegelaskuju, kuidas ta järgmisel hetkel pani need 2,5 kokku. Tõsi, ma olen see, kes ma olen. Oma vigadega, oma puudustega, oma oskamatustega, aga mu sees on midagi, mis viab mind kogu aeg kaugemale kui lihtsalt minu silmavaate horisont ja viab mind suurematesse asjadesse kui minu oskused, minu õpitu, minu pädevus. Mulle võiks nagu lua anda. Ja sellepärast, hea vaataja, hea 3D noor, sa oled täna teinud suurepärase otsuse, sa oled osa nii erilisest, nii erakordsest kogudusest. Sa oled näinud midagi, mida enamus Eestima kristlased ei ole oma elu jooksul näinud, et kogudus on väikesest grupeeringust kasvanud Eesti mõistes suures koguduseks. See on lahe. Aga ma tahan sulle öelda, lõpmatusse ja kaugemale veel, ole ustav, ole püsiv. Kui Jumal lubab sul järgmisel nädalal midagi erakordselt kogeda, see on super. Aga Piibel toob meile veel ühe mõõdupuu ja ütleb, et me peaksime õppima, vaatama isegi oma eluajast kaugemale. Väga eriline mees, kelle nimeks on Joosep ja Heebrea kirjas 11. peatükis
22. salmis öeldakse selliselt tema kohta, et usus tuletas Joosep oma elu lõpul meelde Iisraeli laste lahkumist ja andis käsu oma luude kohta. Mis teema see selline on? Keerame korraks esimese Moosese raamatu 50. peatüki. See on see koht, millest heebreakirja autor räägib. Ja seal Joosep oma elu lõpus, 24. salmis, ütleb nii. Ma suren. Aga Jumal hoolitseb kindlasti teie eest ja viib teid siit maalt sellele maale, mille ta vandega on tõatunud anda Abrahamile, Iisakile ja Jaakobile. Ja Joosep vannutus Iisraeli poegi öeldes, kui Jumal tõesti hoolitseb teie eest, siis viige ka minu luud siit ära. Ta korraga mõistis ja sai väga hästi aru, et see, milleks ta oli kutsutud, on ühes küljes tema enda päästmislugu, tema enda teekond koos Jumalaga, aga teisalt oli see lugu olla osa millestki palju suuremast, mida tema ise võibolla ei saagi katsuda, mida isegi siin maa peal ta ei näe lõpuni sündivat. Aga ta oli nii kindel selles, et see, mida Jumal on lubanud, see sünnib ja selle usu märgina ta ütles, et kui see sünnib isegi siis, et mitte lihtsalt ma olen surnud, ainult kondid on alles jäänud, siis võtke mu kondid kaasa sinna, kuhu Jumal teid viib. Võt see on perspektiiv. Võt see on see lugu, mille kohta me võime öelda, et lõpmatus ja kaugemale veel. Mis aeg ajalt hoiab meid tagasi? Et ma ju panustasin. Ma ju palvetasin, teised vahtsid sellel ajal YouTube'ist mingid suvalisi tilulilu videosi. Ma ju tõusin pühapäeval vara üles, läksin kogukonda, läksin kogudusse. Teised norskasid alles oma peatäit välja, sest et laupäeva öö jäi vahele. Ja mis on siis see tulem? Ma olen olnud aasta ustav Jumalale, ma olen 2 aastat olnud pühendunud. Mulle väga meeldib, kui aus on piibel. Asafi laul 73 räägib sellest, kuidas seal võiks siis öelda tolla ajastu üks ülistusjuhte, mitte lihtsalt keegi viimastest pinkidest, vaid ülistusjuhte vaatab oma elule ja ütleb, et täitsa lõpp. Need vennad, see kamp, kes elab ohjeldamatut elu, need, kes ei väärtusta Jumala sõna, need elavad täiesti tilulilult, neil läheb kõik nagu hästi. Ja korraks ta isegi ütleb siin 13. salmis laulus 73, päris asjata olen ma hoidnud oma südame puhta ja olen süütuses pestnud oma käsi. Ma olen olnud löödud kogu päeva ja mind on nuheldud igal hommikul. Ja siis ta jutustab oma lugu edasi ja korraga ta ütleb, et ma pidin parandama meelt. Ma sain aru, et see külv, mida ma olin teinud, kannab vilja teatud aja perspektiiviga. Ma võtsin endale selle Buzz Lightyearist lõugani tagasi lõpmatusse ja kaugemale veel. Ma ei lepi lihtsalt sellega, et mul täna läheks hästi, homme läheks hästi, vaid ma tean ja ma usun, et Jumala lugu minu elus ühes küljest on loomulikult minu päästelugu, aga see on õnnistuseks põlvkondada. Ja ma lõpetan oma tänase sõnumi väga isikliku looga. Mõni nädal tagasi ma esimest korda, ma ei tea, on see hea või halb, esimest korda käisin oma vana-vanaisa ja vana-vanaema, ja see on nii kui mitu vana seal ees juba talu. Platsil. Seal ei ole enam midagi alles jäänud. Seal on üks trepp lihtsalt. Sellest trepist on mõned pildid siis, kui seal oli talu. See on Männisalu talu Lääne-Virumal, Väike-Maarja küljejaal, Väike-Maarja avispe vahel. See oli paik, kus minu vanavanaise vanavanaema võiks öelda alustasid kogudusega. Neil oli palju lapsi, tohutult palju tööd. Väljakutsed oli hullu pööra. Seal nagu ikka tollel ajal mõned lapsed surid, pingeid, igatsuguse asju, aga nad tegid oma kodu ukse lahti ja lubasid sinna inimesi. Ja neid inimesi tuli nii palju, et ühel hetkel nad said aru, et peab hakkama ehitama kirikut. Ja see oli see hetk, kui veel mõned teised, üks talupidaja andis oma maa, keegi teine tõi veel mingid materjale ja minu vanavanaisa pere, Mäe-Jaani pere, nad panustasid palju, et avispe kirikseks üles ehitatud. Ja siis tuli nõukogude aeg. Keerulised hetked, see küla läks laiali. Täna pole selles külas enam mitte ühtegi maja. Minu vanavanaisa maja samamoodi. Aga Avispe kirik on olemas ja see on üks erakordne väike maakogudus, kus on inimesed, kes armastavad Jumalat ja käivad koos väga normaalsel hulgal, kui mõelda seda, et seal ümber on nii väike kogukond. Täna see sama Avispe kogudus, sealne pastor Erik Breisfreund on mu hea sõber ja minu jaoks väga suur eeskuju, on suureks õnnistuseks Karmeli kogudusele Rakveres. Nende perekonna pojad, nende perekonna tütar, kogu see perekond panustab nii avaralt ja nii laial moel Rakvere Karmeli kogudusse.
mu vana vanaisa. Tege kunagi otsuse, mis sest, et meil on raha vähe, me võtame ja panustame ühe kiriku ehitusse. Mis sest, et meil on omad pinged, ma olen nõus vaatama seda perspektiivi lõpmatusse kaugemale veel. Ega tema ei teadnud, et tulevad nõukogude ajad. Tema ei teadnud, et kunagi ühel korral tema lapse lapse laps on pastor kusagil, kus suureks õnnistuseks on tema külvatud seebnete tulnud viljad. Täna ma vaatan seda võsa, seda paika, kus ei ole mitte midagi alles ja näen usku, kannatlikust, pikka meelt, tõeliselt nagu sellist Jumala kuulamise võimet ja selle järgi elamise võimet. Seepärast, head sõbrad, olete te seotud 3D kogudusega või vaatate tänast saadet lihtsalt kuidagi klikk ja juhtusite siia kohale, ma tahan teid julgustada. Jumal on imeline Jumal ja ta on võimeline tervendama, ta on võimeline vabastama, ta on võimeline meie elusid muutma lihtsalt klõpsuga, hetkega. Ma olen seda ise kogenud. Noore poisina 15-aastaselt ta vabastas mind, ta tervendas mind lihtsalt ühe palve peale kopsutuberkuloosist. Aga ma olen näinud ka seda teist poolt. Selleks, et minu elu muutuks, et minu iselom muutuks, et minu olemisviis saaks tema poja Jeesuse olemisviisi sarnaseks, on mõned asjad, mis minu ellu tulevad samm-sammult. Need võtavad aega, need vajavad püsivust, need vajavad palvet, need vajavad kannatlikkust. Mõni asi jõuab 10 aastaga, mõni 20, mõne 30 aastaga. Kui, nii nagu Galaatia kiri 6.9 ütleb, ärgem tüdigem head tehes, küll te omal ajal lõikate, kui me enne ära ei nõrke. Oluline on see, et me ei nõrke ära, me ei jäta järgi, me ei väsi, me ei tüdi. Ja kui isegi peaks juhtuma nii, nagu oli Joosepil, et mõned suured õnnistused, mõned asjad, millest Jumal on rääkinud, mina ei saa need katsuda. Ma olen nagu see vana vanaisa, Mäe Jaan, kes panustas, aga ta ei ole näinud tänaseid päevi. Siis ma ütlen Jumal, mul on hea meel, et mu elu kuulub sulle. Kõik palve vastused, mis sa oled annud, need on tulnud sinult. Ja ka kõik see, mida ma täna ootan, kõik see, mida võib-olla isegi mina ei näe, tegelikult ikka kuulutavad sinu suurust, sinu armu ja sinu au. Aitäh teile, sõbrad, et olete kannatlikult innukalt seda kuulanud. Mul on väga hea meel, et võin olla sellisel moel osa 3D kogudusest. Kui sa täna vaatad ja sa ei ole osa ühestki kogudusest, siis ma julgustan. Leia endale perekond, leia endale kogudus, et see Jumala parim võiks sinu elu jaoks ja sinu elu kaudu esile tulla. Rohket Jumala armu ja õnnistust teile. Aitäh!